Ja järgmisena tuleb meie ette Merike Saar Prantsuse Lütseumist ja räägib siis muutunud õpikäsitusest ja keeleõppest. Tere kõigile ja aitäh kõigepealt HITSA inimestele sellise toreda järjekordse võrgustiku eest. On olnud väga põnev kuulata ja eelkõnelejate, võib-olla refereerides Mati Heitmetsa kohe, et üksik hunt ei arene. Et mulle see mõte väga meeldis ja võib-olla läheb ka hästi kokku sellega, millest mina täna teiega, mida ma jagada soovin. Sest olgem ausad, ma ei ole teinud mitte midagi erilist. Ja avastasin ka täiesti kogemata, nagu siin Anugi ütles, et see ongi see muutunud õpikäsitus siis. Et arvatavasti suurem osa nendest inimestest siin saalis täna tunnevad sama äratundmist, et aga seda ma ju teingi. Ja see on siis lihtsalt minu kogemus. Mina olen inglise keele õpetaja, õpetan nii üldhariduskoolis, olen õpetanud ülikoolis, olen õpetanud õppejõududel akadeemilist keelt, esinenud erinevatel konverentsidel, õpetajana, tegutsen mentorina ja päris pikalt olin ka haridustehnoloogiks Tallinna Tehnikaülikoolis. Siis oma väga armsa kolleegi Meeri Sillaga oleme kirjutanud ühiselt õpikuid, teinud erinevaid elektroonilise õppematerjale ja nüüd viimasel ajal olen siis natukene rohkem süvenenud õpetaja professionaalse arengu toetamise võimalustesse. Nii et minu mõte ongi, et kuidas siis seda õpetajat toetada, et võib-olla igaüks ei ole nii julge, et kohe sinna digindusse sukelduda ja mida siis üldse ette võtta. Et minu võib-olla selline arenemine algaski juba kuskil 90. aastatel, kui ma läksin kooli tööle ja olid esimesed väljamaised inglise keele õpikud. Jah, seal olid igasugused draakonid ja draakulad ja nõukogud ajast tulnud inimestele ikkagi midagi põrutavalt uut. Aga ikka tavaline õpik. Siis ma sattusin tööle Tallinna Prantsuse Lütseumisse. Ja väga paljud noogutavad ja eelmine nädal mulle just tunti kaasa, et küll mul on raske elu. Ma tahaks seda müüti murda, ei ole. Tallinna Prantsuse Lütseum on täiesti tavaline kool. Meil toimub see digi võib-olla mitte sellise suure melu, aga me teeme kõike. Ja ma ei saa ka öelda, et meie lapsed on nüüd tohutult depressioonis. Vastupidi, ma näen, kuidas nad tulevad naerus suuga mulle tundi ja lahkuvad sealt naeratades. Ja kahtlemata on ka kurvemaid hetki ja väsimuse tundmärkiga, kellel seda ei ole. Lõppude lõpuks, nagu siin ka eelpool öeldi, et õppimine ongi raske. Raske töö. Ja kui seda saab teha naeratusega, siis on ju kõik hästi. Nii et kooli eripäradest ja õpilaste vajadustest tulenevalt vahepeal jällegi Meeriga koos tegelesime siis lõimitud aine- ja keeleõppega. Siis nende aastate jooksul on ka paar korda muutunud juba õppekava. Nii et kõik see üksi pulgi on sammult juhtinudki ka mind erinevaid asju kasutama. Ja võib-olla neid tehnoloogilisi võimalusi hakkasin ma rohkem julgema kasutada siis, kui ma ise haridustehnoloogina tegutsema hakkasin. Ja lihtsalt minu tänane mõte ei ole siin midagi uut ja põnevat demonstreerida, vaid näidatagi seda, mida ma ise kasutan oma õpilastega. Keeleõppes on üks oluline asi kuulamisoskuse harjutamine. Kui ma räägin õpetajatega, siis see on ka üks väga raskesti harjutatav oskus. Ja siin pakuvad erinevad keskkonnad tegelikult suurepärast abi, sest me saame sellesse videosse, mis aitab siis, toetab seda kuulamisoskuse arendamist, kohe sisse panna ka küsimused. Nii et
õpilastel on näiteks võimalik siis neile kohe oma nutiseadmes vastata. Et siin on mul ainult paar küsimust pandud, aga sellegi poolest, sellel hetkel, kui see video jõuab siis vastava küsimuseni, see video peatub. Ka see on üks oluline asja, et õpilasel on aega oma vastus vormistada ja neid küsimusi saab siia siis panna eriliigilisi, kas on siis vastuse variantidega küsimused või avatud küsimused või võib ka lihtsalt mingi diskussiooni arendada ja siis minna selle küsimusega edasi. Siin on juba vastatud küsimuseks ole ja ma praegu lihtsalt seda videot siin kõrval ei lase, et ma ise saaksin ikkagi esineda. Aga kõigil on aru saadav. Nii, siis ka need niinimetatud elektroonilised õpikud. Meie lahendasime selle omal ajal Viki põhiselt ja see on nüüd meil kestnud vist 16-17 aastat, et 2000 tuli need esimesed õpikud välja. Üks asi, mis on, et ja küll PDF-formaadis on meil see õpik siin olemas. Mu õpilased ei saa öelda, et õpetaja, ma olin haige, aga mul õpik oli koolis ja ma ei saanud üldse mitte midagi teha. No, tal on kõik asjad on siin olemas. Aga lisaks sellele PDF-variandile on ka kõik harjutused tehtud siis interaktiivseks. See tähendab, et kui on kuulamistekstis lugu, siis ta paneb selle siit mängima ja samal ajal võtab ka selle ülesande lahti ja saab täita seda ülesannet siit nii et, ja kontrollida oma vastuseid. Näiteks siin on kuulamise ülesanne. Eks võtab selle lahti, paneb samal ajal mängima, siin on kontrollivõimalused, nii et mis ma ütleks? Ega õpilased ei ole alguses väga kiired neid asju kasutama, sest me teeme ju klassis kõike seda. See on mõeldud ikkagi inimesele, kellel on nüüd jäänud see tund vahele, kas ta on haige olnud, tal on vaja kodus teha või ütlen ausalt, et see on praegu 10. klassi õpik, et meile tuleb kooli ju õpilasi väga erinevatest koolidest sinna gümnaasiumi osasse ja nende tase on ka erinev ja mõni õpilane vajab mitmekordset kuulamist, siis on tal võimalus kodus ka see uuesti üle kuulata. Nii et väga individuaalset lähenemist võimaldab see õpilastele. Ja teine asi, see hoiab kokku mu tunni aega, sest see võib-olla natuke läheb seda ümberpööratud klassiruumi teed, aga kui ma annan neile kodus ülesande teha, mille vastus see õigsust nad saavad ise tänu nendele vikidele kontrollida, siis ma ei pea selleks enam tunnis aega kulutama. Vaid tunnis me siis küsingi, et nii, kas oli kellegil mingisuguseid arusaamatusi, mingid vastused, mis kuidagi ei sobitunud nende arusaamadega asjadest. Ja eriainete jaoks on meil ka siis paar Moodle kursust koolis, siin on näiteks akadeemiline kirjutamine. See ei ole selline aine, mida igas koolis õpetatakse, aga meie koolis on see 11. klassidele inglise keeles kohustuslik. Ja siis me saame ka Moodle'it kasutada, nii et ei ole see prantsusele üldse midagi nii e-vaba. Aga need on kõik need vahendid. Nüüd, nagu ma ütlesin, et kuskil viimased poolteist aastat olen ma nagu teadlikumalt vaadanud ja näinud ja adunud ka, et no õpilased on muutunud, see oli ammu aru saadav. Aga ka, et see ühiskonna muutumine sinna kaasa väljaspoolset eeldused koolile, koostöine, teadmisloome ja õppiv õpetaja. Sest mina ise tunnen küll, et mul on nii põnev klassis, sest ma õpin koos õpilastega. Võib-olla tagasi tulles selle Prantsuse Lütseumi juurde, meil on selline huvitav süsteem keeleõppes olnud aegade algusest peale, see on siis nüüd juba 20 aastat, et võõrkeeleõpet toimub rühmades. Rühm ei jagata taseme põhiselt, vaid nimekirja järgi. Ja üks õpetaja õpetab võõrkeelt 2 nädalat ühele rühmale ja siis rühmad vahetuvad ja siis ma õpetan teist rühma samast klassist ja siis tuleb see tagasi. Ja nüüd meil gümnaasiumis on lausa 3 rühmad, et 2 paraleeli on jagatud 3 rühma ja nüüd nad nii 3 kaupa roteeruvad 3 õpetaja vahele.
Nii et tulge ja proovige. Mõni võib öelda, et appikene, mis asi see veel on. Kes see siis vastutab ja kas siis üldse enam midagi õpita? Ja ei vastu pidi, ma tunnen, et ma pean oma kolleegidega võt seda ühisõpet ja teadmiste jagamist tegema palju enam. Ma suhtlen nendega mõnikord rohkem nädala jooksul kui oma abikaasaga. Ja siin ka kõlas eelpool juba, et mida see siis annab. Võt ongi, et iga õpetajal on omad tugevused ja need antakse siis üles kõikidele nendele klassidele. Ei ole probleemi, kui mind täna koolis ei ole. Need rühmad saab jagada niiviis, et kõik on õpetatud. Ja olge mausad. Vahepeal mul tundub küll, et tegemist on nagu konveieriga. Sest 12. klassiga oli mul viimane tund eile. Selle ühe rühmaga. Sest kuna neid on kolm rühma, aga järgmisel veerandil on ainult 4 õppenädalat, siis selle rühmaga mul rohkem tund enam ei ole. Ja meil on märtsi mitmes see eile oli keskpaik, eks ole. Nii et mingid sellised omapärased nüansid tekivad. Ja millega siis see argipäev või kuidas ta välja näeb? Mida ma siis nüüd oma õpilastega teistmoodi teen kui otsel 90. aastatel, kui ma alustasin? No kõigepealt on minul see eelis või õnn, et mul on omad õpikud. Ja ma olen saanud sinna panna just sellised ülesanded, mida ma pean vajalikuks. Ma olen sinna pannud oma õpetamise filosoofia ja igapäevaselt ma ei pea mõtlema, et kuidas ma nüüd või mida ma teen. Mis ei tähenda, et mu tunnid on samasugused kogu aeg. Ei, vastu pidi. Nüüd mul on aega siis individuaalselt läheneda igale oma õpilasele, sest ma ei pea enam muretsema sellepärast, et mis ma selle või teise teema või grammatika käsitlemise juures peaksin tegema. Ja rõhk on pigem asetatud sellele, et kõik, mida me õpime, saaks kohe praktikasse pandud. Iga õppe veerandi alguses saavad õpilased valida endal ühe teema, mida nemad õpetavad. Nagu ma ütlesin, mul on tunnis väga huvitav, sest mina ei ole see kõige. Meil on koostöine õppimine. Ja see tähendabki, et iga nädal vähemalt paar õpilast saavad siis võimaluse teisi õpetada. Muidugi ma olen seal olemas ja toetan, kui on vaja, aga esimestel aastatel, ütlen teile ausalt, nii mõnigi võitis õpiku kätte ja üritas grammatikareegleid ette lugeda. Nii et võib-olla see on olnud kõige suurem väljakutse üldse, et õpetada õpilastele, mida tähendab kaasata oma kaaslasi õppetegevusse ja läbi viia mõtestatud tegevusi tunnis. Aga nüüd pole enam mitte, sellel aastal mul pole ühtegi korda sellist olukorda olnud, et mul oleks vaja igavust tunda või ma tunnen, et ei, nüüd on aja raiskamine ja tahaks juba püsti tõusta ise hakata midagi tegema. Ja muidugi neid nutiseadmeid, no mina ei saa öelda, et ma paar korda kuus kasutan. Võib juhtuda, et paar korda ikka tunni jooksul. Aga mitte alati. On ka selliseid tunde, kus üldse ei lähe vaja. Ikka koleneb tunnista. Aga põhiline ongi see, et see nutivahendi kasutamine peab olema eesmärgistatud ja mõtestatud. Ja lisaks sellele konkreetse nuti asja kasutamise eesmärgile seadvad mu õpilased endale ka õppe eesmärke. Mulle väga meeldis, et ka need väikesed esimese teise klassi juntsud juba analüüsivad oma õppimist, sest olgem ausad, kui nemad tulevad minu juurde gümnaasiumisse, esimesed 5-6 kuud, neil pole vähematki aimu, kuidas enda õppimist analüüsida ja see on ikkagi suur ettevõtmine, et sellest asja saada, aga ma näitan, et ma ei räägi teile niisama seda juttu, et siin on mul drive'is näha, kui palju ma küsin oma õpilastelt tagasi sidet. Mul on juba bitli neid lühendeid nii palju, et nüüd ma olen muutunud kavalamaks ja teen teistakseid asja, aga
pidev tagasisidestamine. See tähendab, et mitte ainult mina ei anna õpilastele tagasisidet nende edasijõudmiste kohta, vaid ka nemad analüüsivad oma edasijõudmist, ütlevad seda, kuidas mina saan neid toetada, püstitavad omi eesmärke, mõnesid nad saavad individuaalselt lahendada ja teisi me üritame siis koos teha. Nii et kõik need neli olulist komponenti, nii suhtlemine, koostöö, kriitiline mõtlemine kui loovus on meil ka nendeks märksõnadeks, kui me küsime siis tagasisidet või püstitame eesmärke. Ja grupitööde juures veel üks asi, et see liidriks kasvamine. Et grupitöö ei saa olla lihtsalt grupitöö tema mõttes, vaid igaühel peab olema grupis ülesanne. Ükskõik kui väike, et ta saaks võtta selle vastutuse selle grupitöö läbiviimisele. Et üks ja küll juhib seal selle grupitöö, suunab neid tegevusi, võib-olla konsulteerib õpetajaga vajaduste korral, aga siis teine näiteks vastutab selle esitluse ees siis ja kolmas seal organiseerib hoopis mingisuguseid muid asju, nii et kindlasti need grupid ei saa olla väga suured, aga et õpilastel oleks võimalus võtta vastutus. Ja kogu see asi, mis meil tunnis toimub, peab olema ettevalmistuseluks. No mis see keeleõppe muud on, eks ole? Ja mul on ikkagi see privileeg, et ma saangi haarata oma tundi just neid teemasid, mis on kas praegu aktuaalsed või mida on õpilastel ka vaja, et elus hakkama saama. Ja võt, see soovituskirja õpetajal on üks asi, mille mina lasen oma õpilastel alati endale kirjutada, kui nemad kooli lõpetavad, sest see on siis tagasiside minu jaoks. Nii et eile ma sõin oma esimesed selle aasta soovituskirjad. Nii. Aga no mida me siis seal niimisi nendest nutivahenditest kasutame? Kõigepealt igasugused esitlused, mis õpilased teevad, on väga tüütu, kui nad tulevad oma PowerPointiga kohale ja siis nad peavad sisse logima kuskile ja see võtab nii palju aega, nii et minu õpilased alati teavad, et see peab olema Google Slides. Nad ei saa küll väga nüüd seal loomingulised olla selle kujundamises, sest kui kõik panevad oma slaidid ühte kujundusse, siis seekord on see seda moodi. Aga mida see mulle kui õpetajale annab? Esiteks, mul on need esitlused kõik kohe olemas, mul on ülevaade, mis toimub. Teiseks, selleks, et õpilased kuulaksid nüüd ja tõesti tähelepanelikult ja midagi ka õpiksid, siis iga esitleja peab lisama oma esitlusega vähemalt ühe slaidi vähemalt kolme uue sõnaga, mida tema õpetab nüüd siis nendele õpilastele. Ja? Et siin on näiteks meil meelemürkide või addictions, kuidas see on nüüd sõltuvuste ettekanded ja iga õpilane õpetab siis oma kaaslastele vastavalt siis kolm sõna enda teema kohta. Ja siis nende pihta, neil on võimalik need kodus ära õppida ja see on ka siis ainukene koht, kus ma kasutan sõnade tööd. Sest muidu meil on kokkulepe, et uusi sõnu me vastame jutustamise kaudu, sest iga kord, kui nad jutustama tulevad, nad peavad vähemalt 20 uut väljendit kasutama, sest muidu lihtsalt pole mõtet tulla, sest läbi nagu nii ei saa. Alguses on see küll, et kuidas palun, aga rohkem ei ole. Esimene kord on natukene üllatav, et aga ma räägin ju oma sõnadega, ma ütlen tore, ega ma võtan arvesse ka kõik need sõnad tõesti, mis sul on vähemalt B2 asemel, aga kui sa tuled minu juurde oma 7. klassi sõnavaraga ja arvad, et sa nüüd 10. klassis sellega pääsed, siis sorry. Nii see päris ei ole. Ja muidugi neid sookratiiviteste kasutame üsna palju. Meil on ka sellised ained nagu inglise ajalugu, mida me inglise keeles õpetame ja siin on näha, et see sookratiiv võimaldab siis nii lühivastustega teste kui neid õige vale vastuseid ja ka mitmikvastustega, valikvastustega küsimusi lisada. Ja mul on õpilased nendega nii harjunud, et see ei ole nagu mingi probleem. Kus juures kõige kummalisem on see, et kui mul on ajalutund ja nad teavad, et meil tuleb test, logistavad ennast sisse, mul on 14 õpilast klassis, kaks puuduvad, aga testi teevad 16. No mis saab mul selle vastu olla, jah? Teine hea asi, isegi kui see puuduja, no on tõesti kodus haige ja ta ei saa kodus seda testi kaasa teha. Kus juures mina ei ole talle ju saatnud seda. Ta on oma kaaslaste käest küsinud, et meil pidi täna test tulema, ma tahan kaasa teha, nii et
Need kaaslased saadavad talle lihtsalt sõnum, et nii, nüüd on test ja... Ja vahetundide ajal samamoodi. Mul järel vastamine. Ma ei pea nii palju. Oi jumal, see veerandi lõpp. Just, kõigil käes, eks? Kõik, kes mida tahavad vastata. Vahetunni ajal panen telefonid. Nad on järjekorras, sest mul on ainult üks Sokrativi konto. Ja üks test korraga. Siis nad vaidlevad seal. Kahoot. No see on nüüd selline asi, et vist enamik teab seda, jah? Ma ei hakka üldse avama, mul on selline tunne, et see aeg kihutab siin tohutu kiirusega. Aga kahoote mina enam ei tee, sest seda nüüd teevad õpilased. Meie kooli on vallanud kahooti haigus konkreetselt, sest viimane kord isegi koolipeol toimus kahoot. Ja nagu see välja kuulutati, seal oli kohe mingi 160 osalejat. Nii et vahepeal see kukkus kokku, me pidime otsast alustama. Sõna mängudeks Quizleti, need on ka seal vikiraamatutes olemas. Ja võib-olla üks asi, mida ma lihtsalt tahaksin näidata, ongi need aurasmad, sest no mille jaoks ma neid aurasid kasutan? Üks võimalus on, et teha, pakkuda lisa materjale õpilastele. Näiteks 8. klassi õpikus, mul on seal tekst Andy Warholist, aga nüüd selleks, et õpilane saaks seda mingit lisainfot selle kohta, siis on sinna tehtud aurad. See tähendab, et kui ta läheb oma telefoniga siia pildi peale, siis siit läheb õpikusse, oma õpikusse, eks ole. Siit läheb siis käima see lisatekst, mida ta saab kuulata, lisainformatsiooniga. Eks ole? Ta saab lisainformatsiooni kuulata. Nii. Või siis, siin oli mul veel mingisugused no kunstiteosed, need on õpilaste enda tehtud juba. Siin on üks kuulamisülesanne hobiti kohta. Jällegi need, kellel kodus või klassis kuulamisest ei väheks, saavad kas või kodus uuesti kuulata. See kuulamisülesanne on seal õpikus olemas, aga siin ta saab siis koos pildiga kuulata, klassis me kuulame ilma pildita. Et sellised lisa vidinad, mis aitavad siis kindlasti teha huvitavamaks, aga ka tulemuslikumaks seda õpeta. Ja kahel aastal me oleme teinud ka õpilastega sellise projekti, aurade projekti, näiteks möödunud kevadel Shakespeare'i 100. surma-aastapäev, 500. surma-aastapäevaks, või oli see juba 600? 500 ikka vist. 600? 400? Vahed. Nüüd ma olen juba... Nii, oli surma-aastapäev ja õpilastel oli võimalus siis koostada Shakespeare'i kohta üheminutiline video, ja, mille nad siis aurana üles laadisid, aga nad said seal kasutada tõesti oma loomingulisust, kes valis mingi teose, mille nad siis kuidagi lahti mängisid, kes joonistas Shakespeare'i elulugu, üks leidis science fiction filmid, kus Shakespeare'i citeeritakse, nii et täiesti uskumatu, nii et ma kogu aeg õpin koos oma õpilastega ja see on kõige toredam selle muutunud õpikäsituse juures. Ja võib-olla ongi oluline mõelda sellele, et kui need õpilased on muutunud, eks, nad on kasvanud väga arenenud meedia arvuti keskkonnas, tänu sellele kasutavad mõlemat aju poolkera aktiivselt. Nad ei teagi aeg enne sotsiaalmeediat. No mis me tahame neist saada siis? Eelistavad projektitööd. Tihti peale on neil mitu projekti korraga. Eks ka siin eelkõnelejad juba rääkisid, et isegi loengus. Neil ei meeldi hindamine, aga igasugused võistlused ja mängud haaravad neid kaasa. Neid peetakse küll enesekeskseteks, aga see on selline hea enesekesksus. Nad mõtlevad enda peale. Ja tundlikkus on lubatud. Ma võin olla nõrk. See ei ole pahe, see ei ole midagi, mille pärast tuleb häbeneda. Nii et see soov maailma parandada ja mure inimeste jalajälje pärast, see on kõik
see, mis meie nooriga innustab samaaegselt. Nii et neid ülesandeid või sellised aspekte kaasates on lihtsam neid ka tunnis osalema panna. Ja kui me mõtleme nüüd õpetamisest kui sellisest, siis seda uut praegust koolilaste põlvkonda tulebki siis vaadata, et meil oleks natuke võistlusmomenti ja veidi juhuslikkust ja kindlasti see kohene tagasiside. Ma tahan kohe teada nii vastust, kui ka kui hästi või halvasti mul läks. Selleks on siis, Moodle's on edumeeter olemas, igasugused õpimärkide andmised. Siin on nii palju võimalusi, aga no, igasugune avalik ja kiire tunnustamine, haarav õpetamine ja lutikate lahenduste leidmine. Vaadake, et sellel õpilasel tänapäeval ei ole enam küsimus selles, et ma pean teadma vastust vaid, kust ma selle leian. Kui mul on vaja sukka kanda kududa, siis ma ei lähe oma vanaema juurde. Ta ju oskaks ka õpetada, aga palju see aega võtab. Ma võtan YouTubeist lahti, tehtud. Ja läbirääkimiste oskus tõesti, õpilasele tuleb ära põhjendada, miks ma seda kodutööd pean tegema, sest muidu see jääb tegemata. Kuulge, olge mausad, meil on muudki teha, kui mõtetuste peale aega raisata. See tähendab, et õpilasele peab ka asi olema mõtestatud. Ja lõpetusekski tahaks, et te mõtleksitegi siis sellele, et mida ma siis hindan? Siin täna käisid läbi ka juba mitmed slaidid selle kohta, et oskused ja teadmised või see ikkagi, kuidas ma neid oskan kasutusele võtta, mis ma nendega teha saan. Ja kellel vähegi on aega, siis võiksite minuga ka jagada oma mõtteid. Ma panin siia, no, kuna nii palju oli neid erinevaid keskkondi siin kasutusel, ka ühe tagasi sidestamise võimaluse. Nii et kui te lähete bit.ly linkile, siis märts, näete, see tähti on kahena pandud. Märts 2017, mul oleks väga hea meel, kui te selle väikese 4 küsimusega küsimustikule vastaksite. Aga tänan siis minu poolt. Ja taaskord, kas meil on tekkinud äkki mõni küsimus pärast siin väga huvitavat ettekannet? Ei paist. Jaa, tuleb küsimus. Aitäh. Hästi selline väike praktiline küsimus lihtsalt, et kõigepealt su ettekanna oli väga inspireeriv. Aitäh. Ja, nii et aitäh selle eest. Aga kõik need keskkonnad, millele sa viitasid, kas need on kõik tasuta ja keskkonnad? Jah, raudselt kõik on tasuta. Ja. Super. Ei ole nii rikkad, et õpeta palgast. Jah. Kõik koolid tegelikult, meil on palju koole, kes kasutavad. Kui nad on selle paberõpiku kasutusele võtnud oma koolis, et me pole keel... Asja on selles, et nad võivad ka niisama saada seda õpikut, aga neil ei ole nagu suurt midagi eraldi sellega peale hakata, ma arvan. Või no, me ei ole keelanud otseselt. Aga suur tänu küsimuste eest. Suur tänu veel kord Meriksele. Aitäh!